Jokhong acheklo niphai krehiniar ni PGR VGR along lelong aron repen ki dotom aphan eviction mati ki tharle ji aputhak Karbiang Autonomous Council atum kachingwai ji aphan arni hotponlo bonta kopi kosona katora penapoloni kewangji niphai krehiniar ni adim puthodar ni larponsi Jokhong acheklo niphai phomati piniar ni kelarphit ke manghume mi pusi songdo an chingrum si pherangkya mayalong jongpon Kidamtang penangan arni pen PGR VGR along lelong aron repen kidotom aphan eviction mati ketharle et nangchi pura Karbiak hai do an chingrum si set prung set pen chesong ponlo laso pen ajok Karbiang Autonomous Council pen tami aphong chingwai ponlo bonta non anta PGR VGR along lelong aron repen kidotom aphan eviction mati ketharle lerega jok song chipupe dhorong chipupe pin pen non kewangji Jokhong acheklo niphai kresiani Kheroni High School Pathua Klamalong Karbi Amai kepadoji aphan arni hotponlo Bangso Amai along Karbi Recho pen kedanglok sarlar ke the kidingatu chitong tunji Lasi Bangso Amai arni Karbiang Autonomous Council apen law and order atung stami thangnang pasik sak dunde de ji aphan si pachini pon bonta isi kamang humimi alam Karbiang Autonomous Council pen PGR VGR aputhak kewangji niphai krehiniar ni mai kepadoji aphan arni hotponlo Bonta kopi koson katora penlone arni ke hotang adim larthu phitsi Jokhong acheklo niphai phoni ke padopon thurong ke isi karbiara raphan ke pamangkhuason mande lopusi pherangkya mayalong jongpon Kresiani amai bangke alang tum jonghele cheparai jonghele chingki chethan jonghele pine pustami tumai ahin pen bangke doge dowek ko Kresiani mai bangke labangso karbia mai puthot chunche tik pleng pletik lapen katharle emek hini pen hem kiru hem katharle hem kapatong theglong letik bangke ili tumai hin pen karbia tumke kache song bangke boplong lelo lapen che song bangke dopon bom pola pen dowek ko emek labangso chunche tik bangke Dipu pen Govintiso Karbiang long lai